ya rre. Ọ wẹ na. A wẹ tule ne ọ kpẹ ne uwa la re. Ito ma ọ wa bẹghe ne suda ye ne ẹkpo nẹ, ọ wa kpa nọ. Ye ẹkpo tota. Fi ẹkpo. A vbe sa kpakpa na mẹ kpo yẹ kẹ. A ha okẹ nọ kẹ, ye ẹkpo gbori. Mẹ zẹ ye wa ye kpọkpọ ne wa. Ọ ma ko se ma rẹn. Ọ ma na lọ ẹmwa yọ. Vbene okpotọ yọ ka sa ye. Yẹ, a wu wa yo wo. Wa yo wo, ọ ma yo wo. Ọ wa họn ẹkpa na, wa ti wa vbiẹ, wa ye wa, wa yo wo. Wa wo ẹ, a jẹ yọ wa yo si. Ẹ yo wo. Ẹ ta. Ẹ kì í na dẹ sẹ wa sẹ ti mu ẹ ya. A na ọ jẹ pẹ̀lú mẹ́ta. Ọ jẹ pẹ̀lú. Ẹ ẹ ẹ ẹ. Ọ gbẹdẹ ma ya. Ọ do wa. Ẹ, ọ da fun mẹ rre owa ọre, sokpan ọ rre vbe. Ya te wẹ ebe na nọ ne u rhie gie. Sokpan, ya wa te emwi ne ọ rrọọ, ne ọ rre uwẹ ma ọmwa na papa. Doctor, ya yi ghẹ ẹre rhọkpa. Idanmwẹ ne ima ru nuẹn khare wẹẹ, egbọn gbọn gbuẹ, emwi kpọkpọ ọkpa gha dee. Doctor, la tẹ mwẹ lele ọgbọn ma, I ma dẹ vbe khare. Iwu ohanmwa, ke ọkpa ẹre ọ ye na. Osa wẹ sẹ. Osanobua wẹ sẹ. Iran ma, doctor. Yeah. Osa wẹ sẹ. Ẹmwẹ sẹ. One more thing. Ne I te miẹn ọdafẹn ruẹ nẹ, ya te wẹ ne u wa tobọ mwẹ tama. U tama ọdafẹn ruẹ. Vbene ọ ye na, wa ghe ne ọ ru na ne ọ wegbe. Avbe iko ba nọkhua, emwi nọkhua nẹ, ẹ gha siẹ. Ẹghẹ na kpa, ne wa ke fẹ ma. Osa wẹ sẹ, Osa ru mẹ nian, ne ọ ma ru mẹ, ọ ye ọghọ mẹ, ọ ye ogun mẹ, ọ ye ọmọ ogun mẹ, ọ ye egberra mẹ. Ibini wa ghi nẹ, wa bẹghe. Iye ẹkpo sẹtin vbe obọ. Iran ghi wa do gha ẹvbo. Mẹ ọkpa, gbe mwẹ nọ, iye ẹkpo na yan yan ọvbehe ọvbehe, nọkpa kevbe do do ọghẹ. Ẹ i ye ẹkpo na mu ẹko ọmwa. Ẹo. Te ọ yan ka ya mu igho ye ẹmwẹ uhunmwu nẹ, a ke miẹn ibiẹ ọmọ na, vbe erriọ, zẹzẹ kue. Wẹ ne ọ rre. Iwẹ vbe wẹ o. Rhunmwuda wẹ, ilẹ. Ẹki. Okay. Rre nẹ. Ẹki. Wọ ne okpia rre baba nẹ. Vbe owa na? Okpia ne okpia rre baba nẹ. Okpia? Ẹ. Vbe owa na? Wa guan kan. Uwa ma wa. Wa wẹ. Ha? Wa rre ma na si nia ya. Wẹ ni wa rre ba. Ha? Uwa ye siẹn. Du ye siẹn. Ọ rhie mẹ kpa. I mudia wa ni yan gbọmọ wa. Mama, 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 mama. Ẹ wa na do ti jẹ. Wa rre, wa bu yo. Wa i gua. Ẹki, wẹ ya. Dani mẹ ra. Ẹ wẹ kulu a, Ẹki. Ha! Ẹ mi gua ka wẹ dile, ẹ mẹ kulu, ẹ ra wẹ mi. Ugha ni wẹ ba mi. Ugha ni mẹ wẹ ba mi, ugha ni wẹ la wa Ẹki. Ugha ni mẹ wẹ ba mi. Ẹ ba mi gua. Ah! Lisa. Ah, gua. Ẹ bẹ, wọ́n ti kí mi o. Wọ́n á yọ. Ọya. Gẹgẹ. Ẹ na kọ ni si. Ẹ gẹgẹ, wa lele, wa lele, lele, lele. Dúró kó pẹ̀, wa, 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 wa. Wa mu rhie. Okay. Awa, wa. Owó tó rẹ̀. Ha? Sẹ́ni ẹ̀, ìtọ́rẹ, ìtọ́rẹ. Ọmọ mi, bá sùn yìí. Wẹ́. Yóò fi àmà. Ẹ kìnnìún ọdún do. Uro wẹrẹ wa mẹ kìnnìún ọdún do, ẹ kìnnìún ọdún do wa mẹ ado. Ẹ lè gbọ́ wẹ̀ ẹ́ ni. Epa, la ọ sẹ wẹ agbẹguan, ẹmwi nọ sunu wẹ agbẹguan. Ayi ọdún mọ̀ jẹ́ ọ̀bùn náà dé. Làwọn. Ọse gha ba mwa oghe, a i sẹtin siẹn ọnrẹn o, Ẹdo. A i wẹ ekhọe, a i rẹn ekhọe, a i rẹn ekhọe, ọse ọmwa ne oghe ọmwa o. Ikpakpa, ẹre ima na gbọn ghe o. A i miẹn emwi ọkpa ne a ma he miẹn vbe agbọn na dẹ. Te ẹmwata ma mwẹ, a i vba gberra emwa. Baba, ọ ma ka mwẹ ọkpa ne I ya mu ye ke ẹmwẹ ma ruẹn dẹ. A ma ẹghẹ baba na hẹn do suẹn. A deghẹ vbene u ta la, erriọ a gele ruẹ, emwi rhọkpa rre evba. Sokpan, a deghẹ emwi ọvbehe rre iyeke na, te ẹmwata ma mwẹ, a rẹn ne I rhie khian hẹ, rhunmwuda, ọghọmwa gha rre ẹzọ, a wẹ ne ọ gu inọmwa ghe. Baba, emwi rhọkpa rrọọ ne a ma ne ọ sẹ ọrhuẹ. Ya mwẹ ghi la mwẹ kherhe, do ma ya mwẹ yi. Ọ rẹn vbe ohanmwa ra? Ọ ma kẹ mwẹ ya tama na ke okhuo mwẹ fua. Ọnii wa ho orhiọn vbọ. A ghi ya ru, a ru eghian ọmọ. A ru ovbi ogue ne ọ ya ghe mwẹ, kevbe ubi ọ ma ghe ọmwa sẹ ọmwa ne ọ guẹ, I gha te tama ẹn wẹ imẹ ọre a gbe okun. I gha ye ẹmwẹ kherhe. Ọmọ, ọ khian vbe a rre, a do gbọ. Igbẹ. Moto a la abi bike? Bike khian la. Emwi ya vbe ye ne ọ ma gu mwẹ guan vbene I kpe sẹ vbe owa, wa vbe ru. Ẹmwẹ vbe ye wa ye nọ da rria vbe. Eya ma. Eya ma vbene ọ gualọ ẹre vbe ọgba. Wẹ mobọ wa ya sunu rẹ? I ghi sẹtin talọ. Rhunmwuda, arua wa rrọọ nẹ. Ọ ma gha tama mwẹ wẹ uye mẹ gha ẹtin vbe emwi ne ọ ru na. I yayi. I ma gu ẹe gui o. Sokpan ọkpa nọ. Talk nẹ, ọ ni kọ. U rrie ya. I de khian so, ọmọ, gha rre. Kọ, khian zẹ kpẹ o. Kọ. Bye bye. Ẹki. Ẹvbo ma na vbe gu irẹn gu kherhe o. Ma vbe gu yọ. Vbe ọ mobọ wa gualọ otọ ẹre sẹ, ọ ke do mu egbe ohu. Ohu ne ọ mu na, ohu ima khuo. Hàn? Sokpan, ẹne u vbe a mu ohu ne u vbe a ye ne ọ khiẹ egbe, ẹ vbe ru ẹgbe. Wẹ ta na, ma gha wa dọlọ yọ, ẹna na miẹn wa miẹn do gbọnnọ rrọọ. Wẹ ta na, ẹko a manage na. Ẹkun mwẹ na miẹn wẹ igho na, ne ẹbọ gu mwẹ a tie, rhunmwuda, I ma ẹbọ ne u na. Vbọ ghi na miẹn igho ne u lo? Erha mwẹ rre owa, ẹmwẹ koko mwẹ sẹ vbe iran na, ọ ke miẹn mwẹ rhie vbe uyi ẹbọ. Mẹ nọ, mẹ Osanobua vbe rhie igho nuẹn na ki. Irẹn, ẹ i evbare, ma miẹn vbe uyi ẹbọ, ne ọ ya mwẹ gha die owa erha mwẹ. Nọkpa, ọ wẹ na miẹn emwi. Ọ gha wọn gele mọ nẹ emwi ne ọ ya khu mwẹ yan owa na vbe uyi ẹbọ. Ghẹ te ọ ma ta, ọ gele wa sunu vberriọ nẹ. Vbene ọmwa ni khian sẹ emwi ikhuo ya fẹ ne ọ ya rre gha. Erha ọkhan vbe sẹ emwi ikhuo ya fẹ ne ọ ya rre gha rọnmwẹ otọ. Ọ fuẹ erhunmwu ni na nẹ. Ikiọma, wẹ si. Uwẹ guẹ na nẹ. Sokpan, ne u ma miẹn mwẹ igho, ẹne u vbe a ro yo. Ka tama ọmwa. Ikpakpa, ẹre ima na gbọn ghe o. Ikpakpa egbe, ẹre ima na gbọn ghe o. Tama mwẹ o, ne Osa mwẹ ghi vbọ. Osa ghi ekhọe, rhọkpa ẹkhọe ọmwa ne ọ kpin wẹ o. Osa ghi ekhọe, rhọkpa ẹkhọe ọmwa ne ọ mose. Ivbi agbọn ni kpakpa o na gbọn gha ẹre ekhọe ye. Ọse gha fi ikpọ atọtọ ẹfe, ẹwẹn a ru gbegbe. Ukpe ne ọ si ọmwa ne orhiọn, a fi ikpọ ọmwa o. Emwi ne ọ wẹ ne ọ ru vbe ọghe o, ne ọ da mwẹ. Ọ gha wẹ ẹgbọmwa, itọ miẹn ọmwa ru. Ọ gha wẹ zalọ ọmwa wa, ọ wa ra yẹn khọre. Ọse gha ba mwa oghe, a i sẹtin siọn ẹn o, Ẹdo. A i wẹ khọre, a i rẹn khọre, a i rẹn khọre, ọse ọmwa mu ọmwa. Ikpakpa, ẹre ima na gbọn ghe o. Ikpakpa egbe, ẹre ima na gbọn ghe o. Tama mwẹ o, ne Osa mwẹ ghi vbọ. Osa ghi ekhọe, rhọkpa ẹkhọe ọmwa ne ọ kpin wẹ o. Osa ghi ekhọe, rhọkpa ẹkhọe ọmwa ne ọ mose. Ivbi agbọn ni kpakpa o na gbọn gha ẹre ekhọe ye. Ayọn ne u rhie mẹ na rua mwẹ, unu hia khian ya da. Rhunmwuda orhuan mwẹ ru khin. Sokpan, ẹvbo ovbi mwẹ vbe ẹki na dẹsẹ ẹre rre ba, u do gu mwẹ egbe rhie ẹre fi ẹvbo otọ. I na wẹ I ma rẹn emwi ne ọ sunu, ẹre ọ ya mwẹ gha dee. Ba wẹ sẹ. Owẹ rẹ ẹki na dẹsẹ, te imẹ te wa ru ẹmwẹ ọnrẹn sẹ eke ne a ru ẹmwẹ ọmwa sẹ. Te ẹmwẹ ọnrẹn gbe vbe vbene ọ vba mẹ. Sokpan, avbe uyinmwẹ ne ọ yin da mwẹ, mẹ ma yayi wẹẹ a gha miẹn okpia ọkpa vbe agbọn na ne ọ mwẹ te zin egbe ẹre. Emwi ẹki ne ọ mu ẹdẹ, I ma gu wẹ guan. Te imẹ do vba ẹvbo okpia vbe owa. Uwẹ! Mẹ kpa ni na nẹ, kene a de sẹ mu gbe a do wa wa fo. Ẹmwata, ẹmwata. Wẹ sẹ, Ẹdo wẹ erhan na ma ẹvbo, erhan na ma ẹvbo. Vbe a ghi a ya le evbare? Wa lele ya la ẹre. Wẹ na de mu. Ẹ i rriọ, ọ gu mwẹ gualọ ne a ya sunu ẹre. Sokpan, ẹ i re vbene uwẹ rrọọ ẹvbo ne uwẹ, ẹ i rriọ ya sunu. Yeye. Ọna do rhie ma mwẹ nian wẹ, ẹmwẹ ma gu egbe rre orhu vbe awẹ ẹkpo. Ẹ i re ẹkpo. Ẹki ne a dẹ si nẹ ọnii obọ ni, te imẹ te wa ru ẹmwẹ ọnrẹn. Emwi ne ọ ru ni, ẹki ne ọ ru ni, te imẹ ku ọmwẹ ba ẹre. Imẹ te gbe otọ ba ẹre, u fi mẹ ba ẹre, emwi dan ne uwẹ ru. Sokpan, vbene imẹ ghi ghẹ, ẹdẹ owẹ ọre gbe ọmọ nẹ rhie mu, owẹ, imẹ vbe dia. Sokpan u yerre, ọ vbe rẹn ne u vbe rhie dee, u ma rẹn vbene ọ khian ye ẹe. Ọ gha mu unu ofi wẹ yẹ. U yẹ kpẹ. A deghẹ u gha rre do rhie ọvbokhan, u do rinmwian, u do rhie ẹre gha die owa. Rhunmwuda, agban ma he wi, ẹ ra na tie ẹre agban. Ọ gha wi, agban mwẹ, ẹ ra ghi tie ẹre. Avbe ọsẹ mwẹ ya fẹfẹ ya gie mẹ, ba mwẹ Kenya Jesse. Wẹ, wẹ ya mu ye owa. Imẹ kere aro. Eba ya do a ye mi, ya do a ye mi ya fẹ iyere, mẹ do rẹn mwẹ. La pa ni sẹ, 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 de tu wa, de tu wa, de tu wa, de tu wa, de tu wa. Ọnii rhie ma wẹ ẹmwẹ ẹre kan wẹ. Ya ya wi wi rhie ya wa du wa re do yin ne wa ma do mẹ ye mẹ ye kina de se ya. Ọtẹn mwẹ, lahọ, mẹ kha vberriọ. Mẹ kha vberriọ. Odẹ ne u gie eva. Ẹ i te ima vbe ya rinmwian vbe odẹ eso. Uwa ya rinmwian nẹ o. Uwa ma ya rinmwian nẹ o. Ẹ i rinmwian. Mẹ ghi mẹ yi. Ya do yo ẹ. Uwẹ hẹ isi ma ya. Biakpa. Biakpa. Ẹmwẹ ọmọ yọ ọmwa rrie oya. Ọ wẹ na do tuẹ gha vbiẹ ẹgbẹtian ghi kpe. Ẹ dẹ o. Ya khian. La wa khian, wa khian, wa khian, wa khian. Wa khian rẹ vbe wẹ osa. Ọkọ rẹ wẹ, ni gba gbọn vbe guẹn. Wẹ wa yo sẹ wa kpokpo mẹ wẹ, wa mẹ. Wa zagha wa. Uya ni ye na usẹ ni sẹ na. Ọkẹ bọ ne wa zẹ zẹ wẹ, emwa kun. Deghẹ ghi erriọ, obọ ne ọ mu yan mwẹ ne ọ khọ iwinna ye. Gie ọdọ ne ọ re mwẹ ye otọ dọlegbe o, ka mu ugbaro mwẹ, ugbaro mwẹ sẹ ẹbọ na mu wo. Ghe ekhọe mwẹ ghe. I gha mwẹ ekhọe ne ọ wegbe ne a ya yin da okpia vberriọ. Ọmọ ne iran wan ne u ye ẹkpẹn na, gu mwẹ ye uhunmwu tae. A deghẹ erriọ, eke ne ọmọ na lala ọ, ọ khian lala dian. Ọ gha re osẹ ne I mu gie ọmwa na, ne u ye ẹkpẹn wẹ irẹn miẹn mwẹ miẹn na, de ẹmwata kevbe nọ. Ọ gha re osẹ ne I mu gie, ẹre ọ ha mwẹ nẹ na, fun egbe guẹ rrọọ. Ẹ o, yeye. Eke ne ọmwa na rhirhi a ye mwẹ re. Ọ bera mwẹ nọ o. Ọ bi ye mwẹ nọ o. A ọse mwẹ nọ. Onisan rẹn, ọ khian ya mu ẹmwẹ iye, ọ rrie agbọn rria vbe. Ova ne erha mwẹ. Ghẹ mianmian azọ vẹ ẹre ne ọ khian egbe, eke ne ọ rhirhi a ye. Gele vbene ẹ ka ma gbọn agbọn miẹn na ye o. Oya ni ye na usẹ ni sẹ na gha re vbene vbe ẹguae sa gie gha ye rriọ Osa mwẹ ne ọ yi mwẹ. Deghẹ ghi erriọ, obọ ne ọ mu yan mwẹ ne ọ khọ iwinna ye. Gie ọdọ ne ọ re mwẹ ye otọ dọlegbe o. Bawe, bawe. Wa da. Ya mi give am. I gha rẹn uwa guan na asọn. Ọdafẹn ghi rria. Ẹhẹn, te I gha le erhunmwu. Te u gha le erhunmwu. Ah. Erhunmwu wẹ wa nẹ otọ ukhunmwu na wa weghe vberriọ. Erhunmwu wẹ wa nẹ otọ ukhunmwu khian na wa rhunmwuda. Iye, vbene emwi ya dọmwa vberriọ, erriọ a ta mu Osanobua. Hey, emwa gua kherriọ. Emwi ọkpa hia wẹ ne I guẹ rẹn wẹ, owa na ne uwẹ ya ro yi na, ma vbe ra, ọ gba bọe. Uyen yi a na wẹ ko ede ore nene igho. Ighi mẹ, ọ kpọ sẹ nene owa. Ẹ wẹ ne u ziyọ yọ, ne ọdafẹn ya tuẹ werriegbe. Wan. Iye, ude ne ọ khọe wa vbe bu na, sokpan ọlọkpa rẹn te lọkpa ọdafẹn mwẹ, ọ te mwẹ werriegbe. Wẹ ghi te lẹrun rriọ, u i rriọ, ẹghẹ ni owa wẹ, ọ do khian owa ọgbọn ne emwa ovbi ẹzi. Osanobua kue ne ọ ye vberriọ nẹ. Wẹ mẹ wẹ ta tẹn gba ọmwa mu. A na sa America yi, ọ ghi wẹ otu gugugu. Iye yẹn, Osanobua mu. Viọ jọ. Ba wọ sunu ne uwẹ vbe ẹki ne address na khu mwẹ fua. Iye, wẹ ka tuta wẹ kpa mẹ sa wọn nọ, ẹ sa wọn nẹ, ẹ wo fẹ wẹ kede na. Wa gua mẹ ne ugbe sa wọn. Wa mẹ ne ugbe sa wọn. U na khu ọmọ ni fua vbe iyẹkpẹn. U ma rẹn ne guẹ fo. U ma rẹn ne guẹ. Iye. Wẹ emwi ne ọ sunu a? Wẹ tuta ni, I khama wẹ ne ọ sunu. U wa rre, wa ghi wa gu mwẹ gu. Erriọ gele nọ. Ovbi ẹsọn gha miẹn uwa. Ọ yi gbegbe si Tobi. Da mwẹ kpọlọ gbe nuẹn. A deghẹ u ma ho miẹn emwi ne ọ sunu. Gha ta ẹwa. Gha ta ẹwa. Da mwẹ kpọlọ gbe nuẹn. Ne u ma na rẹn emwi ne I hua ya suẹ ra. Ma rẹn emwi ne I hua ya suẹ ra. Uwa mwẹ ya sẹ mwẹ ra. Emwi ne uwa mwẹ ya sẹ mwẹ ra ye, I nọ wẹ ọta. Te imẹ ghi nọ wẹ. Obọ erha vbe owa erha vbo, I nọ wẹ ọta vbe iyẹkpẹn. Ghẹ eva wa. Eva guẹ. Ọ guẹ mwẹ. Obọ iyuẹ vbe owa iyuẹ vbo. Ẹ, ọni uwa mwẹ ya sẹ mwẹ ra. Eya gba mẹ, de ọnii kha. Ọ wẹ vbo Okobo. Okobo ọ wẹ vbo. Wẹ gha ta ẹwa. Avbe ọmọ fo vbe ẹvbo. Ẹdẹ ra gbe oyi ta la wẹ ne fian, u rhie ovbi ẹwu ne kherhe u rhie yọ. Ne ọ miẹn wẹ ghe ọmọmọ. U gha ru, ya miẹn okhuo vbe a die owa na, mẹ ọ do vba. Mẹ ọ do vba. Mẹ i ọ do vba. Ẹghẹ ne u ya ya ru iye ne ọ biọ, u ye ẹgbẹ. Ya miẹn okhuo vbe a die owa na. Wa rẹn mwẹ. Ẹ ya mwẹ ye unu yẹkpẹn. U yẹkpẹn. Erriọ ka vbe wẹ na rhie anu si, ne okhuo ma na die obọ ya. Ẹ u u ye na? Mẹ miẹn wẹ, ọdọ vbe a gui. Ogie a rre, ra iran rre, iran rre ẹnẹ vbe sunu. Ẹdọ ne ebo, ọ wẹ wa rre, wa do gun ẹdọ a. Inọ. Unọ. Ẹ o. Wẹ a ta, a ta, a ta, a ta. Inọ okobo, ekhue zẹdẹ mẹ, ma rẹn ne egbuẹ, ma rẹn ne egbuẹ, ẹwobi. Ẹwobi u khin, a khian la de iyeke, kie gui. Uwa etan rẹ gbe wẹ ne wa de owa. I de owa. A wẹ na ye mẹ. Wẹ do gbe mẹ, gbe mẹ. Gbe mẹ, ya ye egbe nuẹn gbe. A zẹdẹ viọ iyu ẹyọ, gbe mẹ. Osa ghe khọe, yọkpa ẹkhọ ọmwa ne ọ gbin wẹ o. Osa ghe khọe, yọkpa ẹkhọ ọmwa ne ọ mose. Ibiakukhu ni kpakpa o, ne agbọn gha rẹn khọe ye. Yọkpa ẹkhọ ọmwa ne ọ gbin wẹ. Osa kpa ẹkhọ re, yọkpa ẹkhọ ọmwa ne ọ mose. Akpa wẹ ekhọe ẹgia wẹ eko, deghẹ ekhọe ẹgia rẹn eko, agbọn ghẹ ra wẹ egbe emwi khọ. Egbe wa wọ mwẹ. Ta de ru nẹ yo ku dẹ ya do mu na. Vbene uwa rẹn vbe okhuo dan nọ na, ẹ ọ ma sẹ. De dọkọ wa ya biẹlẹ emọ ne uwẹ na ye na. Emwi ne ọ ye okpia do a siẹn ọmọ, ọ ye kherhe. Uwẹ ọmwa na na miẹn nẹ. Iye mẹ rẹn vberriọ a. Wẹ gha miẹn emwi ne iye mẹ ru mwẹ ba mwẹ ke ne a de sẹ emwa nodẹ. Iye mẹ ye obọ lọ mwẹ, iye mẹ ya bi mẹ ra otọ, ọ ma he tibọ mẹ dẹ, mẹ otọ na gun ẹguan vbene ọ khọe. Ba mwẹ okhuo na, a na iye mẹ na wa mu ẹn ya, wa mu mwẹ rhovbiẹ. Ne iye uwẹ na rhovbiẹ uwẹ, iye uwẹ ma ke nọ do. Imẹ ọyẹn vbe ye ọrọnrọn ra ne ọ vbe da ẹre ne ọ sunu, ọ gberra, vbe a koko ẹfua, vbe a koko ẹfua. Hàn? Iye uwẹ wa wẹ mọ ẹsẹ do a, ọ gha na ku lu emwi nẹ. Ọ ti do lu emwi nẹ ba. Osas, mẹ ma rhie unu mẹ dọlegbe miẹn ọmwa rhọkpa, ọ gberra wẹ, ra ne I dọlegbe ye ọ ya ẹmwẹ ne ọ kan mwẹ, ẹke ne a de sẹ vbe owa na, ma i gualọ. Ghẹ ya gualọ ọmwa ne ọ na do gu na gualọ ọmwa nọ. Eni wa miẹn ọmwa na. Ọnii ru wa sẹ. Ọnii ru wa sẹ. Eban, ẹre uwẹ guan vbe okpia. Eban wẹ tẹ vbe okpia. Eban wẹ guan vbe okpia nẹ. Ghẹ, ozigbuẹ gha ye okọ, ọ vbe ye egbe. Ya mu ẹmwẹ ọkpẹtu rre ọfua. I ma ghi miẹn ẹdẹ, mẹ gbe tọrọ igue. Bẹghe, ọna emwi ne I tama ruẹn. Wa khian mu owa ne owa, u vbe nọ ọmwa na o, ọmwa okhuo o, emwi ne ọ wu o, ẹ o, a vbe wa ghe ẹtin na te uwa mu ye owa. Emwi vbe nọ ra, ọ rhie unu otọ rhie unu odukhun. Mẹ wẹ ọ gha kẹ, ọ ma si ne ọ vbe ọmọ kpe iwinna ne ọ winna. Aro ne imẹ ya ghe ọmọ ni, ọnii na miẹn wẹ ọmọ khian sẹ ne ọ khian. Baba. Ẹ mẹ. Mo gbe ne hẹn lọ ahẹn. Ẹhẹn. U gha ko. Ọ rhie owẹ wisi mwẹ egbe, ọ khian ya ghẹ ku ẹre. Wẹ, ọ vbe sẹ ẹghẹ na ghẹ ko. Erriọ a miẹn rhie eban. Hàn? La wẹ ne u rhie igho mẹ, ya ye ẹki ban. U mu mwẹ khẹ a? Ma uwẹ ka gba ye ẹki vbe owa na dẹdẹmwẹdẹ a? De u rhie ẹki, u rhie wa ẹko a khian nian zẹ, sẹtin talọ mwẹ. Wa u sẹtin talọ, ikpia bi mẹ wẹ mẹ a de emwi kẹkẹ ria. Ẹ, wa vbe gho gie emwi. Igho rhọkpa gbe mwẹ nian. Ne u miẹn rhie ne ovbi mwẹ ẹki na dẹsẹ ban, te I ya mọmọ. Wa na ẹko. Ọ wa na ẹko, ọmọ u khian vẹ yọ. Wẹ vbe ya mọmọ rhie gi mẹ. Rhunmwuda ẹ i mu owẹ ne ọ zẹ rhunmwuda ọvbe ọdafẹn ọnrẹn. Ọnrẹn ne ọ na ya mu okpia vbe la owa, vbene ọdafẹn ọnrẹn na rre owa. Wa vbe ghe, de ọ khian zẹ ẹmwẹ egbe ba wọn na. Ẹmwata Osanobua, a gha wẹ ne okhuo ya wọn zuọ rre, ọ ya da ọdafẹn ọnrẹn mu uwa khian. A miẹn ọnrẹn nọ, u miẹn mwẹ fo gbe. Iye mẹ gu ẹguan dẹ o. Mẹ gu ẹguan dẹ. Ẹmwẹ ne u ta mẹ, ọ ma da mwẹ. Tie o. Wẹ vbe ghe mwẹ sẹ. Mẹ khama ne u hẹn mwẹ mu. Mẹ khama ne u họn mwa mu a, ma ta vberriọ. Wa ẹko a mu aro ẹvbo dọ. Ẹgun ẹ viọ wẹ na da wẹ, rhunmwuda I gha viọ ẹre da wẹ, owẹ vbe eva. Ẹsọ ya nọ. Baba, baba. Ẹzẹ yọ re, wa gha ghẹ ẹre. Isọ na esi mẹ hẹ, gha ghẹ ẹre, a ye khin yi. Yo. Ama winna mwẹ nodẹ. Ẹ i rhie ọkpọ vbe unu ẹghẹ na. Wa fi na. De ne ima wẹ. Ọghẹ na sẹ. Ekinebo. Ọwẹ ye. Oye. Oh, ológun ma fi sẹ. Orhiọn mwẹ ma sotọ. Ọghe vbọ khin? Vbọ sunu? Emwi ne I ye vbe tama wẹ nodẹ ni ghẹ, ibiẹ ya wa ye balọ mwẹ yọ. Ọ ke tọka nẹ baba emwi, ọ ma rhie ne mẹ ya ye ne I ya do ye egbe kan vbe eni na wa yọ a. A ọ mu fua. Ekinebo, ẹgbẹre. Edagbọn zẹdẹ a ye na mọ ne ẹmwẹ rre so. Ọna vbe ye zẹdẹ ye ẹko balọ mwẹ, vbene a ghe tẹ. Bibe vbe ẹko ma zẹdẹ rre ne I sẹ. Vbene ọ wa ye na. I ma mu aro ẹmwẹ yeye rhunmwuda a fi werriẹ gẹdẹgbẹ, wa rre vbene u ka ya ru emwi la. Ghẹ emwi ọkpa ne ọ ma ghi ye mwẹ nọ wẹ, ẹ i ne u rhie osisi ra agege ya digbọ ma wa kpa izigha. Obi nu eso na, ọ sẹ ni ya. A ọ mu fua. Ẹmwẹ ni da mwẹ. Ma ti gele gbe mwẹ ye mwẹ ẹgbẹdẹ. Lahọ, lahọ, lahọ. A deghẹ amẹ ne ọ rrọọ re, ne ọ zẹ gha vbe gbe vbe oghogho. Okhuo ọgbogbo mwẹ te wa vbe Iwa inian la. Sẹ Okinebo a, ẹ mu ẹn, wẹ vbe tama ivbi ne ọ fi mẹ wẹ, ena ma, ọ da emwi ya rrie na. Ọ mẹ vbe nọ. Ena vbe rinmwian na, ọ ma deba ẹre, de tọ deba ẹre, khian rre na, la wo. Wẹ ya rinmwian nọ, wẹ. Inadẹsi. Baba. Ara ghi tie wẹ. Wa fi nẹ. Oko zẹ gbe ẹvbo, I ma suẹn ne ogie. Ọbokhian, ọ te a kpẹ. Ẹ ba miẹn agbọn, ẹ vbe la miẹn agbọn, ẹ rhia yẹn. I wa ma wẹ idun ima mwa na, ẹ ru na iwinna. Ẹ na wẹ ne I vbe do imiọn. Emwa ne wa ye rre emwa, a ma miẹn ewughẹ ne awughẹ emwi, I wa rre emwa na. Ẹ ta kpia, a gha khama imẹ wẹ vbene uwẹ rhulẹ sẹ ẹghẹ emwa na rre school, ghe gate wẹ do ya khẹ ni wa. I muẹn. Ẹni o. Wẹ ke vbe a miẹn egbe yẹghẹ. Wẹ na vbe a miẹn egbe yẹghẹ, mẹ ma vbe sikẹ egbe wa. Ọ vbe na miẹn egbe yẹghẹ ni, I ma zuẹrẹ ogie, ọ ni ẹghẹ dẹdẹ rọ. Ẹghẹ rọ. Owiẹ o, ghẹ, I zobọ, I zowẹ, I miẹn obọ, I miẹn owẹ. Egeti na ka zọ ka ma ya kie. Woi, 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 ẹ i wa ya kie, mẹ miẹn ẹghẹ ya rri evbare. Uyẹn yi mẹ a gu eni a rri evbare. I de ze gu ye eva inu, bi, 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 akpẹrẹ ne bi le gẹgẹ vbe mu ye otọ. Ọghe na do na miẹn egbe. Ẹghẹ dẹdẹ rẹ ma suẹn ne ogie. Ọnii nọ wẹ ka sọn ka ba wẹ wa ya winna mwa. Idena, idena yi. A ma miẹn ewughẹ na wughẹ, emwi ọnii ya gha. Ya yi ghẹ emọ. Ẹ, ọ ghi gho nẹ, ọsẹ yi, ọ vbe ma kere. Ugie gho tọ ko kẹ. Ẹ, ọsẹ yi. Ẹ, ọsẹ yi. Egbe ya wa ladian nia. A wẹ, rẹ ni ẹ kẹ wo ni wa na. Ọ sẹ da. Ya de ya. Ya de ghi gu mwẹ ha. Iyobọ. Wẹ ma dẹghe wẹ I mu ọrhunyẹ. U mu ọrhunyẹ? Ne ọrhunyẹ wẹ ọna. Ọ ma rhie ọrhunyẹ wẹ ne ọ dẹ gu mwẹ. Hàn? Irhurhu yẹn wẹ ne ọ dẹ gu mwẹ. Ọguọ nọ ra? Ifu ẹmwẹ rre nẹ. Mo fi mọ ye. Ma sọ nẹ. A wẹ na fọdẹ na dẹ ẹmwata. Ọvbokhan uwẹ gha wẹ ku ne ọkpa na do gie ọre na vbe uwa tu evbare ne Lutọs. Wa ta na yi ma suẹn. Wa ta vbe unu na. Ọvbokhan na gie mwẹ ugbunmwu gbe na, ọ kpọlọ la vbe aro na, ọ kpọlọ uwa la. Uwẹ i ghẹ ọmọ jọ nẹ, egbe ima mu wẹ na. Egbe iran rre nuan khian. Rhunmwuda vbene imẹ ghẹ na, yayi wẹ ọkpẹ ne ọ ke gie ọgbunmwu khian na. Ẹ, Iyore de rhie ukhae. A dia kẹ wẹ. Diegbe o. Ẹta ko zẹ gbe ẹvbo. Ne a miẹn ẹre, ne a miẹn ya koko emọ, ẹ na ya khin. Wa mu ẹre vbe ẹdẹ a ni ta. Vbọ khin? Ọnii ma na ya mu iku ne ọ rre evba ni kua yi. Iku? Ẹ. Vbọ ye? Ọ rre ke na mu iku yi evba ni nian. Te iran wa wia zuu. Ẹdẹ vbe ẹdẹ ne wẹ ghi ra gba ghi lẹ mẹ vbe egbe uẹ. Wa ya kha yi. Ẹ winna wẹ nọ. Iwinna mwẹ nọ. Ẹhẹn. Ẹ dede mẹ ne nọ wọ da o. Wẹ vbe do mẹ ghi nọ, ikaso mẹ ghi nọ mu iku. Ne I dama wẹ iyobọ, u kherhe egbe ne uyinmwẹ dan na wa wia lele. A deghẹ ne u ruẹ lele ne uwa gba khian, emwa na gua, uwa kpa ye owa na rre. Emwa gu mẹ. A gua. I bẹghe nẹ. I ma yayi gha siti winna iwinna na. I ma yayi, ọ ma, ẹ gua. Iwu uwa ọkpa na rre. Eo, ijo, iyobọ wẹ ne wẹ Gabriel rre na mu ẹmwẹ agbọdọ ne ọ khian vbe gu na, emwa gu mẹ. Emwa na gua mẹ, ẹmwẹ wẹ, ẹdẹdẹ ẹmwẹ wẹ ọdẹ vbe wẹ, a ma miẹn ewu ghe, ẹ na wu ghe ẹmwẹ. Ijo. Gha rhe miẹn wo miẹn. Ẹ o, I ma miẹn ghe ọkpa o. Iyobọ khama wẹ. Ẹ o, iyobọ wa rre vbe ẹkpa. Ọ wẹ erriọ aro ya wa wia, erriọ enian wa wia, zuzu erriọ wa wia vberriọ. Iku ni, u ya mu iku ni kua. Wa ya wa ye iwinna mwa. De u mu iku ni kua, u iwinna, iwinna kha wọn ne emwa na, u wa rre vbe ukpa. Ya gha ẹ. Epa. Sokpan, ẹghẹ ne imẹ do gualọ iwinna mwa, u na tama mwẹ wẹẹ, e wash na vbe wash day, e mẹ khian ya ru vbe owa na. Ẹdẹ vbe miẹn wẹẹ, uwẹ ni vbe ghe council ne ọ vbe mu iku, epa lahọ. Uwa vbe rhie igho ba mwẹ ne I wa rẹn wẹẹ, iwinna eva iwinna vbe owa na. Ọnii nọ wẹ iwinna na khanmwẹ ọnii, ọ ma unu iwinna owa mwa na. Isẹ gate na wẹ. Ọ ne wẹ u gha mwẹ mwa. Rhie mẹ. Ah? Wa unu gbẹ, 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 ọ rre gbẹ nọ da gate man. Ẹ, mama, ẹ dẹ yọ, ẹ o. Epa la wẹ, wẹ ya wẹ. Epa la, ya wẹ. Wẹ ne iwinna na. Ẹ o, ya wẹ, ya wẹ. Deghẹ ọ rriọ, iku ni u ya mu iku ni kua yan. Iye mwẹ, iye mwẹ, iye mwẹ, iye, iye. Hello, hello, hello. Iye, iye, iye mwẹ, iye mwẹ. Ẹ o, igho baba na, ẹ wa ko wa kpa do. Hey! Igho, igho susu, a mu mẹ da yi. Hey! Iwo! Ukinebo! Ukinebo, wa de iwu! Iran gbe mwẹ, iran gbe mwẹ, iran gbe mwẹ. Ah! Iran gbe mwẹ. Wa sunu yi. Iran gbe mwẹ, iran gbe mwẹ. Iye wa sunu. Oh. No de, iran gbe mwẹ, iwu egbe gian. Ẹ na sẹ ọmọ mi ni vbe. I ghi sẹ wa ni ma ni mi o, ya ko no mi a. Iye mi igho susu nọ. Igho susu. Igho susu na mu mẹ da yi. Igho susu. Wa mẹ yi. Wa mẹ yi. Wa mẹ yi. Wa mẹ yi. Ẹ fẹ ma yọ ye rẹ dia. Ọ ye rẹ yi. Ọ ye rẹ yi. Ọ ye rẹ yi. Iye wa sunu. Ẹsẹ akpọ uwa ẹ. Ẹsẹ ni akpọ uwa ẹ o. Ẹsẹ akpọ uwa ẹ. Ẹ gele do. Oru nọ gbọn. Ọ gha ya wa. Ẹ nọ ni mu nọ su ni wo wa ni ma fi gbe. wa fi wẹ hiẹn. Wẹ si egbe ne u gie owẹ rre nẹ, u ta ne ọkpa ne gbegbe te mwẹ. Gbogbo, wa tọ na. Wa tọ na na. Ukinebo ka vbe rre owa na dẹ. Ọ ka vbe rre owa na. Ẹhẹn. Ẹdamwẹ, ne khian gie ẹdamwẹ egbe, a ye lala ọkpa na tẹ na sẹ. Te I khian gbe ima ye lala, te a gbe ọna wẹ nọ ki, te a kpọlọ wẹ bọ nẹ. Lare, wẹ rẹn emwi ne a ye lala ẹre vbiẹ. Ẹhẹn. Gi ima emwi ne a ye lala ẹre vbiẹ, amẹ gha rrọọ nẹ, a miẹn kevbe kekọn la. A miẹn kevbe kekọn la, wa rhie igho mwẹ mẹ. La, sokpan wa nọ ta nian zẹ. Nọ rẹn, wa rhie igho mwẹ mẹ. Wa rhie igho mwẹ mẹ, wa rhie igho mwẹ mẹ. Iye, vbe ọ vbe hin, vbe ọ vbe sunu na? Ehia wa vbe mu uwu eghe nuẹn nẹ. Ukpo eje vbe ke ru wẹ, vbe ọ sunu? Ẹrẹ rọ. Vbe ọ khin? Irọ tuntun na mu mẹ ta yi. Irọ ni sa ma ne ye, ba ghi miẹn, wa rhie igho mwẹ mẹ. Iye, emwi ne u ru, emwi ne u ru ẹ ma wo na, emwi ne u ru ẹ ma. Ẹnẹ ni igho ne uwẹ rhie ne imẹ da yi ne uwẹ vbe ẹdẹrriọ. Ah, ọmwa vbe vbe rrọọ ne ọ la owa na, ne ọ khian do la ogha wẹ ya rhie igho. Emwi ne u ru ma. Ma miẹn ẹgbẹ ọghe mwẹ sẹ khama die. Emwi miẹn miẹn egbe ti ba miẹn. La kpẹlẹ gele mẹ gbera, wa ru ẹmwẹ, wa ru ẹmwẹ, agbọn ni dun gba o. U miẹn agbọn. Gie ẹbọ ne u gho, u na ye ẹguae ye lala, a miẹn ẹre nọ. Oya ni re na, usẹ ni sẹ na gha rre vbene vbe ẹguae Sagie, ẹ gha ye erriọ Osa mwẹ ne ọ yi mwẹ. Deghẹ ghi erriọ, obọ ne ọ mu yan mwẹ ne ọ khọ iwinna ye. Gie ọdọ ne ọ re mwẹ ye otọ dọlegbe o, ka mu ugbaro mwẹ, ugbaro mwẹ sẹ ẹbọ na mu o. Ovbi mwẹ, mẹ ọ tie ruẹ. I ma ho ne u gha roro ba mi o, egbe balọ mwẹ ẹre ọ ya khian. A gha rhe miẹn vbe ọ hẹ ye ohẹre, ọ ma vbe ẹghẹ ọkpa ne ọ ya ma ro kọ. Baba, I wa na ye ne wa gẹ emwi ya fẹ. Ghẹ gọ ẹre nẹ, rhunmwuda a wa kpitan da tose, ọ ma rẹn. A ghi rẹn igho igbinna ọ muẹn, ọ kha mu imọ yi. Baba ghẹ, I gha dobọ zin egbe emwi ya fẹ ni kẹ, ọna vbọ, ẹbọ ọkpa da, I te khian kpa. Ovbi mwẹ, emwi ne ọ lọghọ ẹre nọ. Irẹn ighẹ usokhuo gha sẹ ọmwa gbe, ọ na sẹ okpia gbe. Ọ ya mu ẹdẹ ne a do dẹ, a i khian rre. Ne imẹ ọkpa ghẹ gha khian, ẹre ọ ya mwẹ zin egbe. I vbe rẹn sẹ vberriọ, ẹdẹ ne iye uẹ kpan du, ẹdẹrriọ ẹnrẹn ghẹ, I ghi dọlegbe miẹn okhuo ne ovbi iye rhie. Ọ sẹ vberriọ baba, ne u ghẹ do je mwẹ emwi ne ọ gberra rre, ne u ghẹ do miẹn mwẹ dẹ, rhunmwuda ọ ke sẹ ota ban, I gha kpa. Wa ghi rẹn ne u rhie? Sẹ ọdọ nia baba, wa biẹ vbe ya ne wẹ muẹn ra? Eke ne u werriẹ na dọyọ, e rhie fo. Iye, ghẹ, te I wẹ ne I wa tama wẹ, ọtẹn mwẹ gha rhunmwuda wẹ kpa owa na rre, u dẹgbe ya wẹ na ya kan mwẹ otọ ya wu. I tama wẹ mẹ. Lare, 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 lare. Vbọ ghi sunu baba na? I wẹ te imẹ tama uwẹ na, ọtẹn mwẹ na rhunmwuda uwẹ kpa owa na rre, a wẹ ne u dẹgbe ya kan mwẹ otọ ya wu. Wọn, ne uwa ru. A i gha khian. Du mu egbe kenu rhie nẹ. Ughọre, a gie ẹdẹ gbọdọ. Ẹbọ ne ọ khuọrha mu ọmwa gbe otọ, ne gie hia ghi fi obọ yọ. A gha gualọ otọ ẹkpo ọmwa sẹ ọghọ, a i miẹn emwi na rẹn. Ọsẹ ọ gha hia, ọ ye ghe a suẹ do okpo ne ọ ye o. Iye khian oghian mwẹ, etẹn khian oghian mwẹ, amẹ khian oghian mwẹ, uwa lighi. Iye mẹ ne ọ biẹ mẹ. Iye Imẹ nọ kẹkẹ ne ọ mudia ne imẹ ne I ya do ukpe ne I ya do wẹ. Ọ khian do aro na hia khuo iwinna. I ma yayi dẹ. I ma yayi. Aro, wa wa. Ẹ ti ya. U sẹtin yayi nian. Vbene obọ ni wa gie ẹsẹ ba ta. Ọ na gie, ya sẹ otọ ẹvbo do uwa, te ọ guan kan. Ẹzẹ ọghẹdẹ ne ọ rhie oko uwa, vbene ọ gie ẹsẹ ba. Ẹ te ọmọ wa gbunu ye niẹn kankan. Amẹ ma yi wẹ. U ma yayi. Avbe miẹn sunsun mu sua zẹ na wa ma miẹn emwi da yi. Wa la wa gia la wẹ ọnise, ọnise rhunmwuda. Danmwẹ ima. Ọ na gbe yan na khian do na vbe iba ẹre. Wa gia la wa. Osas, a gha gele miẹn wẹ iye mwẹ nọ, wẹ irẹn nọ. Wa gia la wa. Ọsọ gha dia, ọ ye ghe a suẹ do kpo nọ ye o. Iye khian okhian mwẹ, etẹn khian okhian mwẹ, amẹ khian okhian mwẹ, uwa lighi. Are bhai. Hello, madam. Ao. Madam, lahọ. Sister. Sister. What is it? Sister, te wẹ. Ne owiẹ a dee, emwi rhọkpa ma i la mwẹ ẹko na, ẹ na wẹ ne u la wowo. A deghẹ u na sẹ odẹ owa vbe odọ, evbare rrọọ ne u na wẹ kherhe mẹ lahọ. Ẹ kha gbe u na tie mẹ sister, wẹ tie mẹ sister, emwi rre ototọ ẹre. Ẹ wẹ ẹ rhunmwuda ọnii, I do yerre iwẹn, I wa do rẹn vbe ekhọe mwẹ wẹ ọ khẹke ne iran tie wẹ sister la, ẹ gui, I ma tie wẹ sister dẹ. Wẹ ne u a do do mu evbare odukhunmwu. Wẹ zẹ sister. A kẹ vbe odọ. Gele wẹ, vbe tie sister vbe ghọghọ yọ. Deghẹ ọkhọ ne ọ giagia mwẹ ko re, ẹ i ye mwẹ wẹ khin. Edọnọ mama, vbe tie sister ye, wa vbe yo yo yere, I vbe gha ne u na tie mwẹ sister. Wa ho vbe lọgha wẹ khin evba. Ya wẹ do mu, a ghe lọta, wọ yan igho na le evbare. Iran vbe ọ khian nene rre gata vbe owa. Ẹ wẹ, guta, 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 guta. Wọ ghi yan na. Ike la ya mu iko. Iko de me kian. Wọ sunu vbe a lele wẹ ni. Odọ wọ bo. Ah? Wa wẹ ẹ o, okuọpia, okuagege ọghe wa sunu ba, ba, ba. Ivba uwa. Iya yo ra mu ẹwu na. Ẹhẹn. Bọ wẹ miẹn mọ. Ọni mẹ. Wẹ, bọ wẹ miẹn. Ẹmwata. Ghe a gha gele miẹn ghi mẹ mwẹ obọ vbe emwi ne ọ gele gu wẹ vbe iwinna. A gha ke odẹ ọbọ ni rre, u gba mwẹ obọ, u gba mwẹ owẹ, u ya mu mwẹ fi ẹgbo. Fiu, ya lele wẹ yo. Ya bu ibata vbe ya mẹ lele wẹ ye ni. Ibata, vbe na ye na, ẹ o, ivbi ibata ye wẹ, ya lele wẹ a khian vbe nian na, ọ wa ma vbe nian na. Ne kevbe ya ya de ne na ba be ni ya lọghọ, ne kevbe ya rhie ne ọ ma, ẹwẹ a khọkhọ da yi. Fiu ghi ya lele wẹ, fiu, fiu ghi ya lele wẹ, ya lele wẹ yo. Ye, u lele gbe na ma na. U rhie rhọkpa. Iye lele wẹ gbe na ma, obọ ya si mọlọ wẹ. Ya te bọ te gbuẹ. Ima, iye lele wẹ gbe na ma. Ye gbe na lọgba. Ọba wa, u rhie rhọkpa. Ọba wa. So, wẹ wa ko sẹ yan ya. Wẹ wa ko sẹ yan ya, a gu mẹ wẹ yan na. Agbọgbọn, agbọgbọn. A zẹ ni yọ da ye na, ẹ da mẹ a kpo wẹ. Yes, sir. Ike kpọ iyu ẹ, to le fa yan. Ma, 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 ma. Kí àwọn ọmọ ẹgbẹ́ wa gẹ̀mí yọ. Ẹ wá lè wá. Ọba wa. Na wa kúkú wa. Ẹ gbogbo. Ẹ gbogbo. Ọna mẹ ti tọ mi. Ọna mẹ ti tọ mi. Wa ma. Ẹni, wa, wa, mẹ gbẹgbẹgbẹ mẹ. Ovbi ẹguẹ wa khian wi, usẹ wa khian wi, ma na usẹ wa wi. Usẹ wa wi yo khian. Azẹni, azẹni, wa, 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 Ma, wa dẹ. Iye ne obọ, mẹ ọ bia, mẹ ọ bia. Ọwa mọ. Awẹ dẹ ma wu. Uwẹ mẹ wẹ lele Jesi. Uwẹ yẹn. Ọ wu yẹn yo. Ha? Ọ ma lele mwẹ yo. Ọ wu yẹn yo. I ka wa ghe khian gha ye. Iran ghe khian lele uwẹ wa yẹn. Wa mu ẹkpo rre. Te imẹ te a khẹ ne uwẹ rre, mu egbe ne ya kpale. Ma mẹ wa ghe wẹ, wẹ wẹ kunu wẹ rrie, wa travel. Wa rrie na, wa rrie na. Uwẹ vbe ne I ye, wa wọ ọmwa ni. Ne I gu ọmwa mu erha ne ọ bọe. Mẹ hiẹn sẹtin gu wẹ a rhurhu sẹ ne uwẹ ye na. Mẹ a kpa. Bọe. Ẹ, Oyobọ, ẹ kpa vberriọ. Oyobọ. Ya kpa. Lahọ. Unu. Lahọ. Wẹ ya ghe ni, wẹ na vbe a gu mwẹ. Wẹ ya a wẹ mwẹ ni vbe wu nu. Mẹ gha miẹn igho vbe rrọọ, u zẹ egbe nẹ, igho na vbe rre, ya ru nọ, ya ru nọ sẹ vbe mwẹ. Wa do kpa, wa ye mwẹ wa gie. Ẹmwata. Wa wo ye ọmwa bọ ya. Ẹmwata. Ẹhẹn. Eno kpọnmọ wẹ ta na. Igho na yẹn, o ye do tie mwẹ. Wọ, ẹ na gu ye, ọ vbe zọ, n la. Ẹlẹfun ma gbọn kẹ na. Kẹkẹ ni kpa. Wẹ vbo, sokpan afianma hin ekhọe rre. Uhunmwu, vbene I ghe ruẹ na, orhiọn ruẹ ma sẹ otọ. Vbene I gha sẹ evba, ẹ vbe gbe isikha. Prophet, wa ta ni zẹ, emwi ne uwa ru mwẹ, uwa ta na. I ghi mwẹ iwinna, I ghi mwẹ igho, emwi rhọkpa i gu sẹ gha mwẹ yeye. Lahọ prophet, emwi ne I gha mu mwẹ obọ, emwi ne I gha rhie iwinna na tie mwẹ werriegbe iwinna, ẹ i mẹ rre ba, ne u lahọ, ne u ye obọ mẹ. Wẹ vbo, emwi rhọkpa ma wu ruẹ, uhunmwu. Osanobua ta ẹre vbe ne ọ wẹẹ, kọmwakọmwa ne ọ gie ẹse ra ne ọ ye khẹ ẹmwata gie irẹn, emwi rhọkpa lọghọ. Ebe ne ọ wa vbe ta sẹ ne ọ wẹ emwi nọ wẹ, ọmwa ne ọ wẹ emwi vbe ọse ra ọtẹn vbe ikimegbe ruẹ. Sokpan ma wẹ uwẹ gbe ọmwa ni khian ye. Ke emwa fi ikpẹdẹ eha nian, ọmwa ni khian dee. Ne a ghẹ miẹn ọghọ levba. Hallelujah. Lare, de ọmwa ne uwa vbe gba gui ra ne a gba muan ẹre, ovbi ẹghẹ ne ọ ma he kpẹ egbe na, u ma rẹn ra? Iye mwẹ nọ, emwa lare. Prophet, iye mwẹ wẹ te mwẹ ne ghere nọ. Ẹhẹ, iran gu, iran kpokpo mwẹ, iran kpokpo ne iran miẹn wu. Iye mwẹ nọ, iye mwẹ ma wẹ gba gu kie te mwẹ ne ghere. A sẹ iran khin, te iran gu iran te wu, ọ ma kan mẹ. Wa na ye egbe kan okhuo na tie ẹre ki. Okhuo na tie ẹki. Ka zẹ ọse. Jehovah Emmanuel. Ho! Ọmọ ọkpa ni bẹghe vbe a na wo. Ọmọ ne ọ biẹ ne uyẹn vbo. Ọmọ ọkpa ne ọ biẹ nẹ. Prophet. Wa te kpa ma biẹ mẹ. Ẹ ọmọ. Ukpa na, ne u ya gualọ okhuo ni ne u rinmwian. Mẹ. Ọna, I khian egbe ọmọ na, ọ si emwi ne ọ bẹghe ruẹ dagbọn wẹ. U gha miẹn ọmọ ni nẹ, mu ohu kan ruẹ, ne erhunmwu yọ. Ọ te ke wa fi ovbi ẹghẹ ghere, enu ẹre ọ wu ya fẹfẹ, ọ te gbe. Hallelujah! Prophet, mẹ ya rinmwian ẹki. Ya rinmwian. Oya ni ye na usẹ ni sẹ na gha rere ni vbe ẹguae Sagie, e gha ye rriọ Osa mwẹ ne ọ yi mwẹ. Deghẹ ghi erriọ, obọ ne ọ mu yan mwẹ ne ọ khọ iwinna ye. Gie ọdọ ne ọ re mwẹ ye otọ dọlegbe o, ka mu ugbaro mwẹ, ugbaro mwẹ sẹ ẹbọ na mu wo. Ya mu obọ vbe agbọn ẹre, ne agbọn na ya mwẹ khian unu ne ọ wẹ a suọ ọdọ o. I gha ka wẹ ne ọ khin ye gie ẹre fu egbe Osa mwẹ ne ọ yi mwẹ. Deghẹ I ma mu use gie ẹre, use na mu gie ọmwa rae. U do bu irẹn mẹ, Osa mwẹ ne erha mwẹ o, ọ bu irẹn ne ẹbueku, Osa mwẹ o. Ena. Mẹ ni ya sẹ emwa ne ọ sẹ, da ogieva wa gbẹn ya rre. Gha gbe ebe na tie wẹ. Jekpin lao, kemwikemwi ne ọ rhie wẹ lao, mu zọ fua lao. Lao, wo, gha rrie kevbe ukede. Jekpin vbe asọn na, ẹ ghi ya sẹ owa rẹ. Mẹ gbe ebe na tie wẹ a? Awọ mu amwa na. Ọ wẹ nọ lao, mu zọ fua tẹ. Awa, awa. Ó sẹ de wẹ fi yẹn yọ kere. Deyin, deyin, do kun ne ma fi. Mẹ na ya dia ji ma kpa ẹn. Awa, awa. Ọmọ ọdún mọ eku yọ ni kere. Mẹ gbe wo yọ, ya sọ. Ẹyẹ wọ yọ gbe. Mẹ na bu ẹn te wọ. Awa, mẹ na ku ẹre ni wa ghe wẹ na. Gẹgẹ, wẹ gbe. La wẹ gbe. Jekpin lao. Aro mẹ ta gba pẹlẹ biẹ. Ọ ma kan mwẹ wẹ gbe. Ya bu ẹ nọ, mu ẹko nọ, bu ẹ, ya gu ẹ biẹ. Ẹki, wo ni gbe wa. Jekpin lao, de mu gbe ne ye te ye wa sọn na. Mọ ki na ti wẹ a. Lao, mu zọ fua. Wa ya yọ wẹ, wa khian ya sọn wa wa. Eke, eke wa wẹ gbe a. Jekpin lao, mu zọ fua, ya wa. Ni mẹ, o, iwẹ na wẹ. Ni si ọfua, ni okpa. Lao, mu zọ fua. Te uwẹ kpa ni mẹ si ọwẹ, ni mẹ si ọna jẹ wa rria. Pasona, ẹ ghi ya sẹ owa rẹ. Ẹ ti da nọ. Jẹmẹ. Da nọ, da nọ. Ya rinmwian, ya rinmwian. Mẹ ne prophet, ọ tama uwẹ ya rinmwian. Yakpa. Eh? My friend again, we are just again. Again, on. Wa khama ọmọ ẹgẹ ni, Eli. Eli. Osùn rẹ yẹ o. Te a gba mu ya oko wa mu aro wa. Ẹ wẹ egbe gualọ mẹ na rhie nọ kẹkẹ nẹ. Ẹ na gbe ẹre na. Wẹ ne mẹ na ta. Ne u na bu ẹre ye owa, mẹ ma ka khama uwẹ wẹ girlfriend Jesu, unu ni Bible khama wẹ. I ma khama wẹ. Ọ, I ma khama wẹ. De, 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 wẹ ta. Wẹ ma khama wẹ. Wẹ ta. Ẹ wẹ gbe. Ẹ wa tọn wẹ khian de. Ẹ ma kọ, ẹ ma ka wẹ, wa mu, mu yan, wa ta wẹ khian. Mẹ gu wa mẹ bọ. A gbẹ guan. Mẹ. Mo lọ wẹ yi. Ma blame wẹ, ẹ wọ gu mẹ guan. Di mo wẹ wẹ gi mẹ a guan wẹ. Ya o. Wẹ guan. Wẹ no bi a zẹn. Iye mẹ wẹ ti a zẹn. Ẹ, di yọ ni te gha. Iyọkhe Egbe sẹtin ya guọghọ orukhọ o. Emwi ọkpa wa nọ wẹ ke ne ọ dia do, ma mẹ ti guan. Ghe vbene u ye, ghe guẹ. Wẹ guan ne u gie miẹn mwẹ na fo, vbene uwẹ wa ye na, wẹ wa like. Ghe gbe wẹ. Ni ma i wa ye na, ọ i wa mose. Ah, ya i mu hospital. Ẹdẹdẹ winna. Igho rọ yan ya gba ọghẹ. Ẹdẹdẹ winna hospital ẹdẹ iye yi. Iye mwẹ wẹ irẹn yo ẹre. Iran gha miẹn wẹ ọ mwẹ emwi eso ne ọ ru lẹ, ọ gha miẹn tita, ọ gha fo. A wa ne brother ke ne ọ dia dee, ọ ma dẹdẹ vbe guan, ẹ wa vbe rinmwian ban wẹ kere. Ọse wa vbe khin, vbe gu mwẹ vbe rinmwian, wa ghọ vbe gu wẹ guan. Ọ, ẹ ti guan unu. Ọ wa guan, ọ vbọ zẹ. Wẹ la wẹ ta ma ẹmwẹ na titi ta na. Ẹmwẹ uwa kha na. Wẹ gha wo ban yan, mẹ ghi mọ sọ vbe. Han? La wo mọ si ma khin. Emwi wẹ ru wẹ ta, a miẹn emwi ne ghẹ ya bọ ọmwa agbọn na rre na. Han? Wẹ gha ta ban na, do gbe aro wẹ wẹ emwi, do wu nọ. Ki mẹ, ka titi ki wẹ ma ya emwi ma ni. Nọ ma ni nọ ya bọ. Han? Ẹ do gbe gbuẹ wa. Yẹkpẹ o, Titi. Sir. Yẹkpẹ. Wẹ na. Wẹ na. Titi yẹ na. Wa wi. Osas, te uwẹ mu ima zẹ na? Vbọ ru? Vbọ ghi? Ẹke na do si. Wẹ ma ye wa eva ẹkpẹ. Kakabọ. Ọ te sẹ ẹghẹ nii, emwa gha ye mwẹ, I wa wẹ mwẹ sẹsẹ, sokpan ọ ma gu mwẹ tama, ẹ i na baba, ẹ i na gie, I ma rhie wẹ igho. Ẹ na nẹ mu nuẹn. Ẹki. Wọ khin, rhunmwuda uwa tie emwa, tie emwa gha. Ọmwa gha tie emwa gbọmọ, ri business ọre na. Ẹmwata, a miẹn vbọ a? A miẹn vbọ, but ka promise mwẹ 15%, ọ na gberra 10. Ka promise mwẹ nẹ keta. Emwi ne imẹ dẹ hẹn nọ, ye, I ka wa promise wẹ ra, ẹ rriọ. Ka ta ne I ka rẹn emwi ne ọ khin nẹ, I ke rẹn dia kue, di kue yọ. De ne ọ ma ne ọ wa kue sha o. Sokpan ne ọ gha re ne ọ ma. Ọ sẹ mwẹ ne I wẹ eho mwẹ wẹ. To sẹ wẹ ne ọ khin, wa tie. Sẹ mwẹ ne I ye ẹkpẹn ne ọ bẹtu, sẹ mwẹ ne ọ bẹtu ni nẹ, ne ọ rre Odeji aro ibudo. Nọ fa nọ tan. Sẹ mwẹ ni na kpaso akọn, etu rẹ emwa na. Ọguẹ a? Ah! Ọguẹ o. Ire o ya zuọ. Ẹki. Ẹ ya mwẹ na vbe okhuo. I ma khian rriọ, wẹ a rriọ, mẹ ya rriọ, wa rhie percentage mwẹ ladian. Ẹhẹn, ọ gia kherhe. Ẹ kue nẹ, wa khian nọ igho. Obọ vbe ma na de kan rẹn nẹ, ẹ rhie enu ẹkuta nọ. Wa khian wẹ plan owa wẹ a miẹn. U wa sikọ, u te wa ne wa fi obọ yọ, u wa da ukpẹ mwẹ yi. Eto ne ọ gha wọn ya wa mudia. Emwi kemwi ne u danmwẹ ghe. Sokpan, ẹki ma ye vbe ẹvbo ne ima sẹ ra. Ẹkpa. Mẹ nọ. Ọ na khuẹ fua. Ẹdẹrẹ. Mẹ nọ. Brother. I na mu emwi gua o. I na te wẹ ne I ya rhie igho mwẹ vbọ. Ide, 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 ide. Vbe imẹ gba ni, imẹ na de na do vba gbe ẹvbo owa, ne ọ na dekun ne ọ na lẹ. Na do vba ẹki vbe akpakpa vbe owa. Wọ gha wan ni. Mẹ nọ. Osas, wọ ya fan ẹki ginọ otọ vbe owa. Ọ ma kẹ vbe ya fan ruẹ. Ẹki ma ghi la owa, u kere. Ọnii nọ wẹ, ẹki ma ọkpa ma eva. Titi, ma emwi aro, ẹki ma ẹvbo. Ii, a ghẹ ru mwẹ, Osas. Vbọ izẹ ne ma ka mu kẹ wa de wẹ ne ọ ma ọkpa ma eva ghẹ ki. U na gu mwẹ vbe ya rrie evbare dan, u na gu mwẹ vbe ya zi odan, zi evba tie, ya kue lele mwẹ khian. Hi, Osas! I wa wu. Wọ wa di wa wu mọ na, Osas. Wẹ, vbene ima wu wẹ ku sẹ. Ha? Wọ sẹ mẹ na gu ẹki owa re. Wẹ, Osas. Emwi ne ọ si ẹre na miẹn wẹ, irẹn ọvbehe rhie nuẹn tae. Ọ re wẹ, u kha ẹsẹ rriọ wẹ, ẹki ma ọkpa ma eva, u ma kevbe ya fan nuẹn. Sokpan u din, Wẹ na wẹ emwi ni. Ma ka wẹ ni ya yin eki. Na gbe wa, na gbe wa, ovbi ẹre nọ, na gbe wa ko fa vberriọ, wa re vberriọ. Ọ wa ma. Ne ọ fia ye la ghogho, la ọ, la ghogho, ghe ghe vbene ọ ye, la ghogho, brother, la ọ, ọkpa khin. Wa zagha, ghẹ, wẹ wo, ghẹ, imẹ nọ khian gbuẹ. Ghẹ, a ke emwa kpa, ke ne kiriri a ye, ya hia ni gualọ emwi. I gha ya emwi eki, eki na kha wẹ, wẹ ghi ku ima vbe gba rọ sẹ vbe ọdọ amwẹ, I gha ku dọ dee. Wẹ ma na wu, mẹ i sẹ emwa, ma wu, bọbọ, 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 ya bọ. Awẹ, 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 awẹ. Denu, denu. Wa do mi. Ire do mi o, ya, ẹ ye wọn. Ẹ ye la o. Irẹn wẹ, ne ya yin na, ọ dẹ nọ ni, ọ ma ma. Ne ya fe wa dia de ni, ya ni mu ya wo bọ. Mu ẹzọ ni tọ. Ii, mẹ ghi ya zẹ. Wo ka kpokpo mwẹ ye la. Ni vbe ni wa rre ba yọ wẹ, wẹ a ka khin vbe iwinna. Te I rre do khama ruẹ nian wẹ iwinna ni ghẹ a tie mwẹ kugbe. Eo! Osanobua, wẹ ọ si ọghe na hin uhunmwu rre, Baba, u ru ẹse, u ru ẹse vbe egbe mwẹ, Baba, ne u ma he ru ọ ye sẹ. U na si ọghe na hin uhunmwu rre, Baba. I ghi ya zẹ ne ọ khuẹ vbe iwinna. Ghẹ, u ye ẹkpẹn do, u ye ẹkpẹn. U ye ẹkpẹn. Ghẹ i te do hanmwa biọ, legbe ọmọ ohu do sẹ ẹghẹ vbenian na. I ma rhu uwa ro, I ma yin uwẹ ehọ, I ma mu ọkpọki yọ nuẹn. U ghi wan fo nẹ nian, eba mẹ ghi do a hẹ ne ọ hẹ ruẹ. I te ta nẹ, I wu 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 khuọnmwi. Erriọ ọmọ avbe ruẹ vbene uwẹ ru mẹ na. Vbene u na wa kpannọ wan aro na, erriọ ọmọ avbe ruẹ. U ye ẹkpẹn mẹ ni, mẹ, ọ da mwẹ nuẹn gbe, u ye ẹkpẹn, ọ da mwẹ kakabọ. Ye la o. Ẹ na te biẹ muẹn. Ye la o, ni ya fẹ gbẹrẹ ya wẹ. Bọnọ ya kure ọ, avbe ya sẹkẹ. A ya sẹkẹ gbe, ọ ta, u kpannọ wan nẹ vbo. Kevbe kevbe ne rhirhi wẹ la o, ya wẹ kẹ. U da mwẹ mọ. Ne wa hin ogun asẹ vbọ, ne wa do ru ọba. Ẹmwẹ okhan mwẹ kẹ na de si. I do miẹn nẹ wẹ, emwi ne ọ ke sunu da ẹre ne wẹ wẹ ọkpa ọkpa ma rẹn fan. U na ye, I wa do ru ya, Ah! Mẹ, ọni mẹ ni ye uwẹ, imẹ na zẹ ne ọ de vbe amwẹ, ne I ya rẹn gu lele. Ye, bọ si ni. Ghẹ ẹ rọ tuẹn. Wẹ dẹgbe do mu arriẹ, odọ bọ do mu ẹre a. Tuẹ dẹgbe do mu arriẹ. Ẹ? Odọ mu arriẹ, egbe mu azẹ nẹ, egbe ye udu na, azẹ ya tie. Ya ke udu, ovbi azẹ, ovbi azẹ ya tie mẹ. Uwẹ mi nu si udu na, ne ọ do gu ẹre okhan. Aguagua, ye ma gu ẹre. Hi, Osanobua. Mẹ, ne I lele uẹ a rrie odọ ọvbokhan ni ya rẹn. Iya. Ye orhiọn rhọkpa. Obọ wẹ ku mwẹ wẹ ọtuẹn, ọtuẹn yọ mẹ hin. Ẹ, wa te vbe nọ jọ. Wa te vbe nọ jọ. Eo. Ọsọ gha dia, ọ ye ghe a suẹ do kpo nọ ye o. Iye khian okhian mwẹ, etẹn khian okhian mwẹ, amẹ khian okhian mwẹ, uwa lighi, amẹ rrie. Baba, ẹdẹ nẹ o, I do vba ẹvbo owa. Ọ wẹ irẹn mẹ te rre, ọ wẹ egbe ya wa khia ẹre. Ọ na ghi igho mẹ ni rhie 4000. Ọ rhie igho nuẹn? Ọna mẹ vbe gualọ vbọ. Ọ rre ọma rre sokpan ne I ya rre. Obọ ọkpa ẹre ọ vbe zẹ ma wẹ. De ne I ya rre ọba. Ọgba. Epa tobọ ẹre wa rọwọ. Baba dọmọ. Dọmọ. Ana mi. Wa do. Baba da. Iye kakabọ wa rria biẹ. Baba la, kevbe kevbe ne rhirhi ya ru ya fẹfẹ. U na ru ya họn baba. Iye i wa rria biẹ. Baba la wo. Wala, rhunmwuda ẹki ẹre rhunmwuda ẹre, I do rinmwian. Ah! Lare ohan. Wala, wo, baba. Ohan ma mu ẹn, orhirhi ma gbe guọ ruẹ, u na rhie owẹ ra ka, u na rhie ọghe iyo na rhie lẹ, wẹ na do la ẹmwẹ owa, u wu gualọ anọ ẹki. Mẹ ye ọmọ ne uwẹ. Gu mwẹ wa dẹ miẹn ke wẹ sẹ. Gu mwẹ wa dẹ, oya ne u ka ya mẹ, ko e ma he vuọn sẹ. I gha la wẹ na ladian. Ẹguẹ ne ọ ye gbe ọmwa ye gha o. Ẹ, I gha ru ẹre, I gha ye ruẹ ọre a kherhe ọkan. I gha ye ruẹ ọre a kherhe. Yẹrẹ. Baba, na wo wa na. Iwẹ ne ọ gba ara rẹ gbe tie baba, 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 baba. Ẹ, u ye baba. A gba mu ẹ. Zara na la wẹ gbe. Ẹ wo bi nọ mama. Ma de vbe rhie na. Irẹn wẹ baba, baba lahọ. Dayi zẹ, ọ gha rre ọghe ẹvbo bi na ma guan na, uwa dayi. Baba lahọ wo. A ma ghe ma rrie ma, a rhunmwuda unu mwẹ vbe. De u ma rhunmwuda ẹvbo bi ni, rhunmwuda ẹki ne owẹ. Lahọ wo baba, rhunmwuda ọmọ ọkpa, ọ rre mẹ. Lahọ, kẹghẹ ne iran dọ ma ẹmwẹ rhunmwuda ọvbehe. Lahọ baba, Osanobua vbe rhie orhiọn ye orhiọn, ọ na vbe gha dee. Gie a sẹ ẹre. Lahọ baba. Vbene imẹ ghẹ o, ọ ma khẹke ne uwẹ wa rhie oya khian vbe ru. Ọ fighẹ ọmọ ni ọkpa khian, ọdọ rẹ soso rhie ọkpa gba ọghẹ khian. Baba lahọ wo, lahọ. Kpaegbe ọmọ. A tie ẹre. Baba rre nẹ. Baba dọmọ. Rhunmwuda Osanobua, kẹkẹ vbe ovbi mwẹ ghẹ ke na dẹse. Do deba ọmọ na ne ọ tota na. Ne ọ rhunmwuda wẹ rhie iguẹsin iyabọ. Ọsẹ baba. I gha ya ro ya ne u ya mẹ. Kevbe wẹ u biẹ amaghọmwa sẹ ọmwa ne ọ guẹ, I gha de ye ọre a ghi ya ru. Ọmọ do aro wẹ kpore. Baba, biẹ nẹ. Ẹ ọmọ nọ, ne imẹ ya nọ. Ẹ ọmọ. Ọmọ. Ọsẹ baba. I mu ye otọ. Ọsẹ baba. Saba yo. Vbe ọ ghẹ ke na dẹse ne ọ rrọọ, I rre evba wa gualọ egbe miẹn, u ya gualọ ẹe ne u rinmwian. Ọ gha ku eyu ẹre, ọ yọ. Zẹvbe ọghe imẹ, iyabọ nẹ. Baba, wẹ sẹ. Wa, ẹki vbọ nian? Ẹkun mwẹ rre emwa. Ọ rre odọ vbe ọ tie iye, u ya gualọ. Baba, dekun ọ ghi vbọ? I ghi ma rẹn. Brother, ẹ dẹdẹ lọghọ, Rice Road, number 28. Wa sẹ emwa ne u wu ne mwẹ ki. Sir, wẹ sẹ, Baba vbe obọ. Baba, wẹ sẹ. Ukpe ne ọ si ọmwa ne ọ rhiọn, a fi ikpọnmwẹ o. Emwi ne ọ wẹ ne ọ ru wẹ ọre o, ne ọ da mwẹ. Ọ gha wẹ gbọmwa, itọ miẹn ọmwa ru. Ọ gha wẹ zalọ ọmwa wa, ọ wa ra yẹn khọre. Ọ sẹ abamwa oghe, a sẹtin siọn ẹn o, Ẹdo. A i wẹ khọre, a i rẹn khọre, a i rẹn khọre, ọ sẹ ọmwa ne ọ rhiọn ọmwa ru. Ikpakpa, ẹre ima na gbọn ghe o. Ikpakpa egbe, ẹre ima na gbọn ghe o. Tama mwẹ o, Osa. Ọtẹn kọ, igbera kọ. La he tu ti ẹki. Okay, Sẹki. Ẹhẹn, ẹki ẹ. Ẹ ghi rre ma kpẹ nọkpa wan. Ẹ ghi rre ma. Mẹ sẹ dọ ghe ra, erha wẹ rre kẹyẹn ye igho rhunmwuda ọtẹn ye emwi dia, I gualọ a deghẹ a miẹn wa. Ẹ ghi rre ma kpẹ nọkpa. O ma rẹn. Mẹ ọ ye ẹkpẹn, mẹ ọ wa si ọre ẹghẹ ni. Brother, ye ẹkpẹn. Come brother. Come brother. Come brother. Yẹn na miẹn ẹki. Iye ọkpẹn Ogida market. Ẹhẹn, ọkpẹn. Ẹ ya wọ iye. Evba ne ọ ghi ye, vbe rre evba ye. Ya gbẹlẹ ya miẹn, ya gbẹlẹ rre evba. Ẹ wa wa. Ọ ye khian suẹ do kpo nọ ye o. Iye khian okhian mwẹ, etẹn khian okhian mwẹ, amẹ khian okhian mwẹ, uwa ghi. Ani hin mẹ da ye. Lahọ, mẹ ya bọ mẹ lahọ. Lasa ghe. Lahọ, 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 lahọ. Lahọ vbe do nọ hin. Kobia, kobia, ne I ya nọ lahọ. I wa rre vbe ne lahọ ya bọ. Sẹ! Oh, okay, that is. Ẹkun ẹna gha wẹ, mẹ ọ rhie abe, awọ rhie abe. Osas ọ mu ima ye ogbe. Osas ọ miẹn owọn. Osas ọ do ka yan kha wẹ ghẹ, ọ gha okpia ne do vba wẹ gele vbe owa. Wẹ wu irẹn sẹ vberriọ? Mẹ ma rẹn, ọ vbe ta sẹ yọ wẹ, wa miẹn egbe, wa wẹ mwẹ, sokpan vbene a mu unu tama wẹ, ọ na khian ro, ne a fẹ, ọ si ẹguẹ ne a wẹ na gbe. Wẹ sẹ, wa vbe wọn mu uwa. Lahọ, mẹ ta sẹ ọmọ na wo, na wo. Mẹ ya miẹn erha gie mẹ, ọ wẹ emwa na ru ye, ọ ya mwẹ ya dee. Lahọ. Oya ni mẹ vbe ya ne erha, I vbe ya rinmwian erha nẹ, erha vbe ya kpọnmwẹ, lahọ. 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 Yẹkun. Ẹ o, oya bun gbe. Lahọ. Ọmọ kan mẹ wẹ a ti ru ẹwu na mẹ ya yi. Lahọ. Ṣe sẹ vbe oya bun gbe, sẹ vbe oya bun gbe. Oya bun gbe, sẹ vbe. Sẹ vbe, ikue, ikue, oya bun gbe. Sẹ vbe, aye. Yẹkun. Owẹ, ma rre. I ke ya bọ wẹ ghe, u wa mu egbe, u gha ya miẹn egbe mwẹ, u ya mu igho ye wọn. Vbe ni. I gha ru vbene u khare la. Yo le gbe ra mwa na. Unu ka vbe rhie ọghọ hẹ, ọ zẹ uyinmwẹ uyinmwẹ ne uyinmwẹ da mwẹ ni. Vbe rhie, ọ rẹn gbe dan mwẹ Iyẹkun. Ọ rẹn gbe dan mwẹ.